Un felis mainta! Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe prome di september, Dia di Prensa. Pa nos ta un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee di yama bo bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Na cada un di bosan cu awe ta cumpliendo un aña mas di bida, nos sincero felicitacion cu Dios drama e bendicion boso cumpli hopi pero hopi mas aña di bida y salud mas cu claro. De paso aki nos kier a felicita nos Prome Minister señor Mike Eman cu tambe ta cumpliendo aña awe. Mike, di parti nos tur di Telearuba y pueblo naturalmente tambe masha masha pabien. Cu Dios drama bendicion bo cumpli hopi mas aña di bida. Y tambe un gran colega den mundo di prensa cu ta Mickey. Mickey Gravenhorst cu tambe ta celebrando su fecha natal awe. Masha masha pabien pa esaki. Spera cu tur hende ta tin un dushi fin di siman. E loke cu mi por corda cu a pasa tawata cu dja sabra ta tin un actividad na Centro di Bario Brazil. E ta tin coronacion di Gran Dama. Esaki tambe a bay den un bon ambiente, hopi publico grandi. Nos por a mira parti parti di di e evento aki. El a keda transmiti tambe por cierto a traves di Canal 23. Masha masha pabien na tur e participantenan y sigur Centro di Bario Brazil cu su tremendo fiesta cu esaki ta bay bira na caminda pa e parada di lanterna y despues e palabra e parada durante dia folklor di Aruba. Masha pabien na Chico Harms cu su comision cu a hinca esaki den otro pa hopi aña caba. Tur esaki a pasa djasabra. Ayera, por cierto, web ta tin un caminata y tambe ta tin bo por a core. Esey den oranan tempran pa asina ki bo lanta un djadomingo mantene curpa den bon condicion. Hopi great mes, un bon actividad, bon atendi tambe segun mi por a mira bani cortina asina ki. Solamente cas na pasa. Dus un bon ambiente. Spera cu tur hende a tin un dushi fin di siman y nos ta abri un siman nobo drentando luna di september. Por cierto, papiando di september, esaki ta e luna caminda e actividadnan di naturalesa, cu ta e actividadnan di e temporada di horcan ta yega den nan piek. Te na e momento aki hopi slow, apenas un horcan a forma, el a bira net net un horcan mayor, categoria tres. Momento cu un horcan yega tres, cuatro y cinco ta considera cu e ta un horcan mayor. Esaki a yega net tres, piek na cuatro, despues baha bek y caba na nada riba lama Atlantico den nort. Y no haci mucho daño, solamente na costa di Merca y otro islanan den Caribe ta tin dañonan of actividadnan di ola poco halto y bruto. Tras di dje no a bin mucho actividad mas, tur a keda a termina mescos. N'e momento aki, por cierto, djasabra mainta a cuminsa un disturbio atrobe riba na costa di Africa, caminda mayoria tur e disturbionan aki ta sali. Ayer anochi lat pa e mainta el a aumenta di posibilidad, e tabata 30%, awor aki ta 40% chens ku e lo desaroyá i nan ta mira den e próksimo dianan ku nos dilanti ku esaki lo bai desaroyá. E temporada pik di e mas horkan ku ta ku ta ku ta desaroyá ta bini aki un siman a dos. Entre dies ku 20 di sèptèmber ta e temporada ku mas di e fenomenonan aki ta sali. Pero ban spera ku tur keda riba lamá i no hasi daño na ningun ningun hende. Pasá ta hopi bia bo ta pensa e islanan ku ta haña un sla duro di esaki y despues e temporada ta pasa, pero ora e temporada ta bin di e siguiente aña ainda nan no a recupera mes di loke a pasa. Anto asina tin hopi di di e paisnan ta recuperando y ta purba y despues ta bolbe haña sla atrobe. E ta un poco dificil. Ban wak un rato kico ta kico di nos tempo y nos ta bek cu nos mainta informativo. The Specialist ta presenta Nos Tempo. For di djaweps tin un disturbio numero uno den desaroyo. Te na e momento aki e ta hopi slow. Apenas ayera diadomingo el a cuminsa move riba lama Atlantico. E pronostico local ta indica solo, biento y tin un chens den porcentahe medio alto cu por spera yobida. Salida di solo awe mainta tabata 29 minuut pasa di 6. Durante e dia di awe ta generalmente un dia normal pa nos clima di e temporada. Esaki ta e data di informacion balido p'e pronostico di nos tempo local pa awe djaluna prome di september. Awe un dia mas entre solo parcialmente nublá y tin momento cu por ta completamente nublá, calor y hopi biento. Y tin un porcentahe medio halto chens pa un yobida parcialmente y ta varia di localidad. Solo ta baha awe tardi dies pa shete. Segun e pronóstiko di tempu pa awenochi, lo ta uno generalmente kla, mas lat un poko mas nublá. No ta spera yobida promé ku meianochi. Despues nos shelu ta bira mas nublá te ora dia habri. I tin tur indikashon ku e djamars aki tampoko no ta spera yobida. Tin basta solo i bientu ta duru i tin hopi chèns ku e lo por kambia un tiki di su direkshon normal. For di djaweps siman pasá den e parti oost di Atlántiko Tropikal tin un kondishon di tempu ku a kuminsá duna señal ku por bira algu na kosta di Afrika. Ayera diadomingo e kondishonnan a bira mas favorabel i ta sostené un desaroyo poko poko segun el a kuminsá move wèst ku un velosidat di 24 kilometer pa ora riba Lamá Atlántiko e siman aki. Nombrá komo disturbio numero uno, aktualmente e tin 30% chèns pa un desaroyo durante e siguiente shete dianan nos dilanti. Na e momento aki tin un ola tropikal ku tin algun dia moviendo den Karibe ta pasando nos region. Hunto ku e ola aki ta nota un tiki aktividat di yobida. Anke e aktividat di yobida ta mas tanto riba lamá. Ku esaki nos a konkluí nos informashon di tempo pa e dia di awe. Di salida di solo te dilanti mal tempo, nos ta informá bo mihor posibel tur aktualisashon di situashon di tempo. Continuando un rato asina aki cu nos parti informativo durante e conversacion na SVB, Edwin Jacobs a informa recuperacion di 2022 ta positivo n'e fondo di reserva y ta calcula pa aña 2029 y 2030 lo tin un surplus. Edwin Jacobs ta duna nos mas informacion. E recuperacion economico nos a conoce despues di 2022 padilanti cu tenia ta mustra cu nos ta den djele, ta cooperando positivamente na e na e fondo den sentido cu e fondo conoce surplus. Surplus ta bay den reserva, un reserva cu ta cu ta cu ta bay ta presente pa momento cu bo tin cuminsa usa esaki. Nos ta calcula, esey nos por mira den e grafico akinan, tin cu pa aña 2029, 2030 nos ta bay tin surpluses, 25 ainda nos tin surplus, 26 ta bira menos y e ta keda baha. Pasobra e kantidat di penshonado ta sigui subi awor ki nan ku edat a stabilisá na seis sinku, ta drentando un promedio di kasi mil penshonado pa aña aserka i ta oumentá bo gastunan. Bo entrada ta bai keda krese ta bai keda krese pero bo gastunan ta krese muchu mas rápido ku bo entradanan, pues bo ta bai ta den défisit. E lo e liña aki ta mustra bo Bo reserva mientras ku bo ta bo tin surplus e ta hinke den bo spaarpot, esaki ta mustra kon bo spaarpot ta subi i bo ta kuminsá wak ku den añanan 30 bo bo ta kuminsá kome di bo spaarpot i nos ta kalkulá ku rònt e aña 40 bo spaarpot ta bira bira bashí, entonces e ora ei bo por bisa nos tin mas o menos diesinku aña nos tin reserva te awor ki nan e kalkulonan ta mustra. No ta nifiká ku nos ta sinta wara e diesinku aña yega, pero ya kaba nos mester kuminsá pensa riba kiko nan nos ta bai hasi pa nos keda mantené e fondo di penshun akinan pagabel. Ta na interes di pais Aruba. AOV Ta un riesgo pa pais Aruba si pais Aruba no por mustra e companianan cu ta evalua nos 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 credibilidad financiero, nos no por mustra nan cu gobierno ta atende cu e problema, bo ta bay haya bo cu bo ta bay paga interes mas alto riba debenan cu bo tin cu haci den pa pafo. Pues ta importante e pa nos keda mustra cu nos ta keda atende, e intencion mester ta cu bo ta keda move e bo spaarpot cada biaha mas leu pa asina e dura mas hopi posibel. Pero por lo pronto e situacion no ta un situacion cu agudo cu mester medidanan drastico inmediatamente. Continuando cu mas informacion, nos ta den temporada di horcan, nos ta den temporada di calor tambe, naturalmente ta algo mas normal pa e temporada aki. DVG ta sigui pone enfasis riba cuido especial, especialmente pa gruponan vulnerabel di nos comunidad, y ta hopi importante pa stimula tur hende pa tuma bon medidanan preventivo pa asina aki evita problemanan cu salud. Temporada di calor a cuminsa, temporada di horcan, y nos ta concientisa tur aña riba e mesun topico aki. Nos ta pone atencion riba locual ta esnan mas vulnerabel. Den e caso aki nos ta pone hopi atencion riba e adulto mayor y riba e muchanan. Nan ta esnan mas vulnerabel, dus ora si bo tin adulto mayor den bo cas, bo tin mucha, percura pa nan ta mas tanto posibel den areanan cu ta ventila, cu tin aire ta circula. Si bo no por tin airco sindi pa nan, bo sa percura cu bo tin bentana habri pa aire ta circula. No Aruba nos toch nos tin hopi biento cu ta minimalisa un tiki e calor, y tambe percura pa nan tin hopi likido pa nan bebe, hopi awa. Den caso cu nos ta papiando di awa, no no refresco, no juice cu ta contene hopi sucu, pero mas tanto awa ta hopi importante. Y pa hendenan cu ta haci labornan den solo of hendenan cu ta haci ehercicio, nos ta conseha nan tambe pa ta consciente cu ta hopi calor, pa nan bebe suficientemente awa y tene cuenta cu si bo ta pa hopi rato den e solo y den e calor bo por haya un heat stroke. Dus si bo ta cuminsa sinti bo mes di repente bo tin dolor di cabes, bo ta sinti bo por ta bo por cuminsa saca, bo bo ta cuminsa bira duizelig, bo cuero ta cora, bo ta soda mas, bo corazon ta bati hopi duro, esakinan por ta señalnan di un heat stroke. Dus e ora si bo ta sinti bo mes ku bo ta birando malo of komo kolega, amigo, bo ta wak ku bo bo kolega ta birando ta ta mustra ku e ta malo, perkurá pa hib'é na un espasio unda ku e ta pafó di e solo, dun'é un tiki likido pa e bebe. Si tin paña ku awa pone esaki rònt di su nèk, purba di baha e temperatura pa e por sinti su mes un tiki mas mihó, i si bo ta wak esaki no ta no ta mehorá, yama pidi pa asistensia médiko den e kaso aki. Esei ta lokual ta ongeveer e puntonan di atenshon ku nos ta duna pa den e temporada, pero temporada aki sigur ku ta hasi hopi kalor, pa nos ta konsiente di nos salud tambe. Den otro informashon, mentor i miembronan di Plaatselijke Opvangcommissie na Hulanda a lansa un seri di videonan informativo pa studiantenan ku ta na Hulanda na e momento aki pa sigui nan studio avansá. Rasnelly Carty ta un mentor pa e region di Brabant, Limburg i tambe Gelderland ta konta nos mas di e videonan aki i tambe kon pa yuda e parti i tambe ta yuda den e parti di miembronan di POC. Saludo Rasnali, danki pa tuma tempo pa e entrevista aki. Rasnali, konta mi di kual stadnan tur bo ta mentor e aña aki, kuantu POC leden bo tin ku ta yudando bo ku e opvangweek i kuantu studiante bo tin den kada stad e aña akinan. Ta asina ku mi ta mentor di regio Brabant i Limburg i e aña aki tijdelijk tambe mentor di regio Gelderland. Ta asina ku bou di regio Brabant ku Limburg bo ta haña Roosendaal, Breda, Eindhoven, Tilburg, Den Bosch, Sittard, Venlo, Maastricht i bou di regio Gelderland bo ta haña Nijmegen, Arnhem i Wageningen. I tambe e aña aki pa promé biaha mi tin un studiante ku ta bai studia na België, na Leuven. Anto ku esei tambe ta kai bou di mi persona. Anto bra e aña eskolaar ku ta bin awor aki mi tin dieshete POC ku lo bai yuda mi durante e opvangperiode i en total mi tin 74 studiante i e mayoria di e studiantenan lo bai studia na Eindhoven. Kon a bai ku e preparashonnan pa ku e yegada di e studiantenan e aña aki? E preparashonnan ta bayendo hopi bon. Mi por bisa ku ora nos ta tin online meeting ku e studiantenan, mayoria studiante tabata online pa asina haña tur e informashon nesesario i tambe pa hasi nan preguntanan. Pero nas di esaki e ta eksihí hopi trabou tambe, hopi administratief werkzaamheden di nos pa asina bo sa precies, ok, kua studiante ta bin riba e vuelo, kua no, ken ta yega tal dia, kua skol bo ta bai, bo tin kamber. Dus e ta eksihí hopi di nos parti. Mirando ku e problema di huisvesting ta unu basta grandi pa un tempu largu kaba, konta mi kon a bai na bo siudatnan si tur bo studiantenan a logra haña un kamber. Mi tin ku bisa tokante huisvesting, esei ta keda un problema tur aña, pasobra tin asina hopi tantu studiante ku no ta bin di Aruba so i Karibe, pero ful rònt di mundu ta bin studia aki na Hulanda, ke men esei ta keda semper un problema i p'esei nos ta bisa studiantenan inskribí bo mes na tempu, no warda te e último aña ora bo ta den eindexamenjaar pa bo bai skrijf in. Na momento ku bo hasi dieseis aña bo por inskribí inmediatamente pa bo bin na remarke pa un kamber. Anto mi tin ku bisa tambe di e 74 studiantenan ku ta bin studia den mi regio, ongeveer 60 haña kamber kaba. Awor aki tin ongeveer un total di 14 studiante ku falta kamber, waaronder na Eindhoven i Maastricht. Nos ta keda un rato mas riba e mesun tópiko e biaha aki ku Kayla Wever ku ta konta nos e motibu ku el a disidí tambe di partisipá na e Plaatselijke Opvangcommissie di e studiantenan, pero e biaha aki esun di Tilburg. Esaki ta di kuantu aña ku bo ta yuda den opvang i kiko tabata bo ròl den preparashon pa e yegada di e studiantenan? Esaki ta mi di dos aña ku mi ta dun mee ku opvang. Aña pasá mi a haya super leuk pa konosé studiantenan nobo i begeleid nan i mi a disidí ku e aña aki mi ta bai dun mee atrobe. Mi ròl meskos ku e otro di POC lid ta pa traha schedule, plania aktividatnan leuk i regla nan asuntonan di gemeente, di duo i tambe pa kontestá e preguntanan di e studiantenan i begeleid nan mas mihó posibel. Kon largu e opvangprograma ta i kiko tur nan por spera di e siman aki? Nos opvangprograma ta kuater dia largu. Nos ta bai inschrijf na gemeente, nos ta bai regla nan papelnan na duo, nos ta bai habri bankrekening, regla DigiD i tambe nos ta bai bishita skolnan pa asina e studiantenan sa unda nan ta bai siña I tambe pa konosé un poko di nos stat nos ta bai dal un poko keiro den Tilburg mes. I ki konseho bo tin pa nos studiantenan ku ta yegando dia sinku di ougùstùs i esnan ku lo bini den futuro a base di bo mesun eksperiensia komo studiante bibando aki na Hulanda? Mi konseho pa tur e studiantenan ku ta bin e aña aki studia i pa futuro ta pa semper hasi bo bèst i kere den bo mes, vooral pa nos studiantenan ku ta bin fe nos dushi isla Aruba. Nos ta bai haya falta di nos cas, di nos famia, pero tanten cu bo tin bo meta, bo doel y bo haci bo best, bo ta bai logra nan. I ku esaki nos ta sera nos parti informativo. Nos ta invitá bo keda ku nos, pasobra nos tin nos invitadonan ya ta serka nos. Nos mainta ta bai kontinuá djis aki despues di e bon anunsionan aki. Ba kapta e señalnan pa bo auto nobo? Aruba Bank Mega Day di augustus 22 te 6 di september. Interes atractivo, cumpra awor y paga na mart 2026, cero down payment y termino di pago te cu shete aña. Aplica durante Mega y participa pa gana bo auto te na balor maximo di 100,000 florin. Haci bo cita y bo Mega Deal realidad. No perde Mega Night 6 di september di 5 or pa 9 or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Termino y condicionnan ta aplicabel. Pay.away Pay.away More than just payments Pay.away Recharge your phone Pay.away Hey hey Shop online anytime you want Easy Fuel your car anytime you want Pay.away Pay your bills with Pay.away Skip lines at the hottest events yeah Buy your tickets online with Pay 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 Pay.away Pay.away Say Pay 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 Pay.away Pay.away Download Pay.away to experience it for yourself. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Y nos ta back pa nos continua. Bon bini, si ta bo ta join nos, esaki ta nos mainta. Y contento pa asina aki cuminda bo, brasa bo, desea bo esta dushi bon siman. Y especialmente na tur coleganan den mundo di prensa, mas mas pabien awe dia prome di september, dia cu nos ta celebra dia di prensa local. Masha masha danki na diferente instancia cu tin un treat special pa nos miembronan di prensa y pa nos ta un placer di bay y asisti na esakinan tambe como un meto un metodo di gratitud. Nos ta continua cu e programa, pa mi tin un placer pasobra e tin cu bay scol bek, el a sali juffrouw di scol a bisele bo mag di bay un rato pasobra bo ta artista di Aruba. Y por cierto, awe e tambe ta cumpli aña. Stephanie Kwan. Con ta Stephanie? Bon, con bai? Masha, masha pabien. Jammer cu e, nos ta pidi e mariachi, pero e laga nos acá, no yega na ainda. Pero contento di, di wak bo akinan. Pabien. Y como ta sinti awe? Ta sinti hopi bon. Mi no por kere cu ta dieseis aña mas haci. Dieseis aña caba. Ta manera di ki increibel, pero. Increibel. Si. Ta contento, ta contento, ta contento. Hopi great mes. Dios na bo e bendicion pa hopi salud. Nas sigur nos grandi nan nos cu ta wak awor ki hom mari awe mi tin dieseis aña. No, sigur sigur. Stephanie, bo ta kinan sentá pasobra bo tin un produkshon nobo, un produkshon ku ta hiba e título Tarosa, nos ta bay, nos tei sigui. Kontami un tiki di dje. Wèl, e kantika aki mi a partisipá kuné den e festival di kantika di Kaya, kual e siman aki ta temporada di Brazil, dus e e fin di e temporada. I ya, ku mi kantika mi a logra gana e festival tambe. I ya, esaki, ya, e bia aki mi a trese den studio version i tambe huntu ku un videoclip. Huntu ku, klaro, pasobra awendia e videoclip ta kos ku ta hasi bunita. Sin mucho mas, ban wak e bunita produkshon aki di Stephanie Quant, awe selebrando su di dieseis aña i e tin regalo aki, ta un bunita regalo pa nos ban wak su produkshon. Ban, ban wak esaki. Esta dushi la zona. Un bon tumba será tin pa habri un djaluna mainta. Stephanie, pabien ku e bunita produkshon aki. Anto, bo a yama tur hende pa bin join ku bo pa hasi grabashon? Si, well, e promé ku nos a puntra, segun ami, tabata e grupo di baile Rosea Cultural. Dia di festival tambe nan a kompañá nos. I eigenlijk ta e grupo di baile Rosea Cultural mes i un bailarina di mi, Maria Cristina Petrocci, ku tambe ta un di mi bailarinanan e di festival. Dus awe nos ta ku e mesun hendenan di festival. I ja, esei a forma e video. Hopi great mes. I ken a grab'é pa bo, si mi mag puntra esei? Meneer John Francis Jacobs. John Francis Jacobs a hasi esaki pa bo. Tremendo, tremendo. Pabien, ku bunita tumba. I mi ta spera ku sigui zona. Bo ta pone riba YouTube pa hendenan por wak, eh? Si, e ta riba YouTube. E ta riba YouTube. Tremendo. I bo a kant'é na skol tambe? No. Ainda no? Esei falta ainda. Wow, Stephanie ta bayendo Colegio Arubano, e ta den V5, hopi bunita studio dilanti i tòg hasi kon aki pa baha stress. Si. Bo ta bai pensa di drenta subi tarima pa tumba grandi tambe? Bo ta tin mira pa esei? Si, eigenlijk esei mi ta pensa di hasi, si. Bo ta pensando, bo a kuminsá for di tumberito kaba, tòg? Korekto. Dikon e kantamento? Ta den famia? No, eigenlijk ta hopi pret ku den famia nos no tin un hende ku ta músiko, Músiko. Pero e kos ta mi ruman si a lanta ku di ripiente e ta tin un gana di kanta i ya el a kuminsá partisipá den festival di Sin Mi Bandera, Tumberito, Dande, Ranchera, Vosilania, tur e festivalnan durante aña i ya ami a haña mi mes ta. Bo tambe ta join? Korekto. Mi a wak mi ruman komo un role model i ya di einan mi a kuminsá bisa ey mi tambe kier, mi tambe kier. Dus ya ora ey ya di bèrdat mi ta ta kier pasobra ainda mi t'ey. Ainda bo t'ey i bo ta bai sigui, mi ta sigur dia ku bo bira grandi bo ta bai ora bo haña e korona di reina di tumba di nos karnaval grandi lo ta hopi bunita. Hopi. Lo bo kòrda e dia aki. Hopi dia. Stephanie, nos ta hopi kontento di a kombersá un rato ku bo awe mainta. Nos sa ku awor aki bo tin ku prepará pa bai bo lès. Te ki ora bo tin lès awe? Hola, tur dia mi ta kaba 2:15. Ok. Ta un etapa nobo. Djenan ya kaba bo tin un direkshon, ainda falta un tiki mas, pero bo tin un direkshon kiko lo bo ke sigui studia? Si, mi lo ke bai den direkshon di engineering. Engineering. I tambe den direkshon di lei. Dus mi ta pensa di haya un forma òf lanta un mi mes un negoshi ku ta mezcla tur dos ikonan ei huntu. Dus nos ta hasi uso di tur dos. Por ta. Esei por? Aha, korekto. Wow, hopi nice. Hopi great. Stephanie, un bia mas, na un hopi bendishon na bo famia, na mami ku papi, i bo rumannan, i henter famia ku ta apoyá bo. Sigui hasi bo bèst, bo bai dilanti, bo ta un un hóben ku ta sirbi komo ehèmpel pa hopi di nos muchanan. Bo kier logra, pero e studio mester keda. Korekto. Tur kos bon, enjoy e dia, awe ta bo dia, awe bo hasi aña. Tin bai fiesta? Den weekend, den weekend. Den weekend. Hopi bon. Danki, Stephanie. Masha danki. I komo ku bo hasi aña, nos no por laga e hende ke smak aki, pasobra hopi hende ainda kere ke smak. Laga nos ban wak e un biaha mas e produkshon aki. Gosa di dje i felis dia awe, ha? Hopi bon. Wow, tremendo, tremendo, tremendo. Masha, masha pabien, Stephanie, un bia mas cu bo bunita produccion awe pa nos aki na Nos Mainta y tur nos feliz televidentenan. Nos ta bay continua cu mucho mas, nos ta bay un rato pa Balans di Bida hunto cu Mitzi. Adelante. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bay papia tambe di e manifestacionnan, pero nos a pasa cu dor di un par di palabranan importante y nos ta bay bisa esun hopi mas importante cu nos mester tin pa nos por crea e intencionnan cu nos kier den nos bida. Y esaki ta agradecimento. Ora bo ta agradeci, bo ta agradeci pa locual bo tin, pa locual no tin inclusive, pa locual bo kier y bo no tin den e momento. Tur esaki bo intencionnan ta hopi importante con bo ta trece nan dilanti. Anto esaki ta haci un tiki mas miho den bo manifestacion. Corda, e palabra agradecimento ta hopi importante den nos manifestacion tur dia. Mane cu nos lanta nos tin cu agradeci cada cos den nos bida, nos bida en si con nos ta, e amor cu nos tin pa esaki y amor cu nos tin pa otro hende. Corda bon, manifestacion ta algo cu por funciona. E unico manera cu bo por haciele ta coregi cierto cosnan cu ta rond di bo, cu tambe por kita e energia ey di e manifestacion, pero no solamente esey, sino agradeci cada second di bo bida y cada second di locual bo tin rond di dje. Mi ta spera bo a gusta e tema aki di manifestacion, pero no solamente esey, sino otro siman nos ta bay papia di temanan crucial relaciona cu e manifestacion cu por ta saki ta impidi pa nos por bay dilanti. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Make your move cu Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional cu aspiracion pa bay di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta cla pa inverti den un curso local of bay un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di haci un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move cu Facilito Cash Loans! Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Y nos ta back pa continua cu nos siguiente invitado awe. Awe nos ta conversa cu Diante Nuesch di e ta PR di Stichting ABO. Pasobra ta bay tin dos actividad, dos charla cu ta na caminda cu ta hopi importante pa nos asisti y haña mas informacion. Miho informa bo ta, hopi cos bo por evita y asina ki y si bo haña mes, si bo pasa den e situacion, mi ta sigur cu bo sa bon con pa cana. E ta yuda bo den tur manera. Informacion ta hopi valido. Dianthe, bon dia. Bon dia, bon siman. Bon bini, content di wak bo atrobe cerca nos. Masha danki. Na vispera di algun actividad atrobe? Si. E luna pasá nos a ser'é tambe ku aktividatnan, ta tabata masha gezellig. Nos tabata tin un tayer di arte, dus esei a inspirá nos atrobe i awor aki pa e luna di sèptèmber, djasabra ku ta binki, dia seis di sèptèmber, nos ta join Bankaya, Bankaya Santa Cruz. Bankaya, ok. Sí, esei ta un promé biaha pa Fundashon Abo. Fundashon Abo ta para pa Aruba Bevolkingsonderzoeken. Nos ta eigenlijk, nos a bin for di Stichting Bob, ku tabata e sondeo di pueblo pa check kanser di pecho na tempo. Pero awor aki Fundashon Abo a krese i nos tin tres programa preventivo. Dus Bob pa check e kanser di pecho ta keda eksistí, pero a añadí eigenlijk un programa preventivo yamá Boka, ku ta pa check kanser na boka di matris. I tambe un programa Koresa ku ta pa detektá kanser na tripa. Dus señor huntu asina ei komo un fundashon grandi nos ta bai para na e feria di Bankaya Santa Cruz kaminda nos kier eigenlijk invita pueblo di Santa Cruz pero tambe di Aruba kompleto pa asisti wak e aktividatnan ku tin riba nos isla pa hasi i tambe haña prevenshon informashon tokante prevenshon. Claro. Pasobra mi ta kere esaki ta algo ku nos tin ku kambia nos mindset den Tur actividad di di famia, di cultural, di lifestyle, eigenlijk prevencion tambe tin cu hunga un rol grandi. Anto p'esey nos a join. Hopi bon, hopi bon esaki ta. Bancaya a resulta di ta exitoso. Esaki segun mi ta di seis cu nan ta organisando. E biaha a toca e districto grandi di Santa Cruz cu sigur sigur nan ta hopi contento cu el a yega eynan. Y boso como organisacionnan y mescos cu otro NGOsnan tambe ta forma parti di esaki pasobra ta un momento pa pa haña contacto cu pueblo. Pa nan conoce un tiki mas di acerca di bosonan. Pero ta interesante pa bo por conta nos un tiki kico ta e informacion mas o menos bosonan ta papia di dje. Si, nos lo bay splica y nanan tocante cada tres di e programanan cu nos tin pa ofrece pueblo di Aruba. Ken por partisipá ku e programanan aki ta kompletamente grátis ku bo azv. Si e ta mará na edat. Dus nos lo splika e motibonan pakiko e edatnan aki, kua edat ta pa kua programa, kiko ta e importansia di detekshon na tempu pa tur ku ta partisipá i tambe pa e famianan di e persona ku ta partisipá. I tambe kiko e proseso di e tèstnan ta. Paso dor ku e ta un programa di screening e tèstnan ta Hopi hopi fásil pa volg. Dus tur informashon aki lo ta lo tei e dia aki, djasabra ku ta binki. I tambe lo tin posibilidat pa wak e e e órganonan, haña mas informashon di ban bisa e tripa kon e ta di paden, ki tipo di malestarnan por tin, kiko ta e red flagsnan ku bo tin ku tene kuenta kuné, tambe tokante di e pecho i e boka di matris, i por traha bo afsprak di biaha seka nos na mesa sintá. Mundialmente ora bo wak notisianan internashonal bo ta topa hopi biaha i ta nan ta señalá esaki ku e edatnan ta bahando. Exacto. E e baha e edatnan ku e sintonomanan aki ta presentá ta hopi mas yòn ku promé. Boso ta atendiendo ku esaki tambe? Lifestyle ta algu ku ta influensiá esaki hopi. Nos tin nos database ku awor aki nos ta bai mantené i update pa nos por monitoreá esaki hopi mas mihó. Dor ku e programanan awo nan tin un par di luna ku ta kuminsá drai, nos ta bai ta kolektando eigenlijk tur e informashon pa nos por bin i bisa bèrdat na Aruba tambe. Kiko ta e stadistika? Aha, si. Dus esei ta un work in progress i sumamente importante pa nos tin. Kòrda ku na e programa di screeningnan preventivo anos no por bisa ku un persona tin kanser di pecho òf kanser di matris òf kanser di tripa. Nos ta wak sospechonan i ta manda e persona pa hasi mas investigashon pa wak si e sospecho ei ta algo kanseroso si òf nò. Dus e ta den un fase asina tempran eigenlijk ku nos ta kolaborá ku hospital Dòkter Horacio Oduber i tambe IMSAM pa hasi mas onderzoeken den kasonan ku ta sospechoso. Kon ta ku e lista pa spera? Pasobra e lista di espera lo ta grandi. Pa na Fundashon Abo nos no tin lista di espera. E programanan preventivo atrobe si ta mará na edat, dus no tur hende por apliká pa e programanan. Pero ami lo bisa yama nos trankilamente i nos lo splika i wak den sistema tambe si bo ta bin di remarke p'esaki. Bo ta haña yamada di esnan ku kier partisipá pero nan no ta na kla ainda pa hasié? Sí, helaas esei tambe ta kom voor. Tin hopi yamada ta drenta, hopi persona sí por partisipá, pero tin tambe hendenan ku ta yama ku no por partisipá ainda. Por ehèmpel, no, manera e programa di pecho ta kuminsá desde 45 aña te 75 aña i bo por partisipá kada dos aña. Tin persona ta yama ku sí ta den e edat, pero nan kier kada aña. Esaki e ora ei no ta posibel. Un posibilidat lo por ta ainda pa hasié kada aña, ta si bo hasié un aña serka Fundashon Abo I un aña ban bisa na na dokter di kas, dus via dokter di kas na hospital. Awor si bo tin pashèntnan mes ku a pasa dor di esaki, a haña e e malesa, a luch'é, a lucha kuné, a sobrevivié, laga nos pone asina pasobra kanser ta kosnan ku ta Dios ta disidí na final. Exacto. Anto bo ta keda ku un temor. Sí. Bo ta keda ku un temor ku bo ta pidi bo sa Mi no ke wara dos aña. Sí. Pasobra mi ta, e ta biba den mi ku mi ke keda hasié kada aña. Ni asina no ta eksistí e oportunidat. E ora ei por papia ku dòkter di kas i dependé di bo historia médiko, si abo mes ta un persona ku a pasa dor di un tipo di kanser kaba òf si bo tin kanser den famia. Nan por e yori duna bo un verwijzing pa bo hasi un biaha na hospital i e otro biaha bo ta bin bijvoorbeeld na Fundashon Abo. Si. Purba balansere asina ei, no? Pero un punto di Ivan ta hopi bon tambe e personanan ku a pasa dor di e trayektoria di kanser, na e momento ei bo ta keda ku bo dossier komo medisch pashènt bou kuido di hospital. Despues di bo tratamento, despues di algun aña, bo specialista y yori ta bisa bo tur cos ta bon, bo por sali for di e trayectoria medico y bay bek den e trayectoria di prevencion. Y yori atrobe bo ta welcome na Fundacion Abo pa nos continua esey. Tin e di dos awo. Sí. E di dos ta otro anochi di informativo. Sí, esei ta un kibra siman riba dia diesshete di sèptèmber na MFA Paradera. E di dos charla aki ta Nos tei pa bo, ku e grupo aki nos lo tei pa henter pueblo di Aruba pa duna informashon tokante Fundashon Abo, pero tambe tokante Koningin Wilhelmina Fonds, tokante Mary Joan Foundation i tokante Fundashon kontra Kanser di Prostat. Dus atrobe un anochi hopi informativo y tocante diferente servicionan y malesanan cu tin den comunidad. E anochinan informativo aki ta hopi exitoso, no? Nan ta exitoso Sigur cu boso si. semper ta e nan ta bay pa pa haya informacion cu ta hopi bon. Si, si. Y tin posibilidad pa haci pregunta, pa comparti testimonionan. Un ta siña di otro hopi, dus e ta anochinan ameno. No ta hopi largo, e ta di seis or y mei porta ta habri, nos ta cuminsa shet or te nuebe or di anochi, dus un rato asina cu ainda bo ta bay cas, relax pa sigui Tin siguiente dokternan dia. presente e pa duna e charlanan aki of ta? Cada charla, pasobra nos ta hacié un un pa cada luna. Un otro un otro fundacion di e grupo eigenlijk ta bin cu un testimonio of un specialista. Dus mi lo bisa keda pending riba nos Facebook page pa wak cua testimonio lo bin of Ah, ok, specialista no lo ta bin e sigur dia ei. ainda cua lo te, pero tur Nos ta organisacion rulera. lo tei si. Sigur cu si. Tur organisacion lo tei, tur lo duna e informacion importante tocante e malesa of tocante di e servicionan cu nan ta brindi. Kon pa bin di remarke tambe atrobe, ki kosto òf no kosto ku tin na dje. Dus esei tur ta informashonnan hopi nice pa tin pa den kaso ku si bo mester ayudo bo sa unda pa kana. Kisas ta bon pa bo anunsiá esaki un biaha mas, unda nan por yama pa haña informashon, pasobra kada biaha tin un hende nobo ta wak, kada biaha tin un hende nobo ta ta bin pensa ku por tin algo. Exacto, si. Paso ora ku bo ta sinti bo bon, bo no ta wòri ku e detayenan aki, pero momento ku bèrdat bo sa mi ta sinti algo, anto hasi uso di e oportunidat aki di tuma kon promé kontakto ku bo dòkter. Si, semper si bo ta sinti algo, bo ripara un kambio na e tekstura di bo kuero, na na e órgano ku bo ta ku bo ta preokupá. Si tin un kambio, semper tuma kontakto ku dòkter. Pero sea tambe konsiente ku kanser por krese den den nos kurpa sin duna kambionan di biaha. Anto p'esei prevenshon i detekshon na tempu ta sumamente importante. Por tuma kontakto ku Fundashon Abo pa kualkier pregunta. Por yama nos na 588 12 12 i libramente hasi bo preguntanan tokante kanser na boka di matris, tripa òf pecho. Y si ta bay over di algo otro, nos por yuda guia bo tambe na cerca cua fundacion bo mester ta. Hopi bon. Diante contento di wak bo atrobe y danki pa comparti cu nos atrobe e informacionnan aki cu ta hopi importante pa nos pueblo. Ta importante ta pa bo haci bo chekeo regular na dokter. No warda ki ora bo tin un dolor, ente ora bo ta bai. Pasobra hopi biaha ora cu e señal di dolor bin, pasobra e ta algo cu a manifesta caba y kisas e chens ta mas grandi pa of e recuperacion ta mas grandi. Exacto. E tratamento ta bira un tiki mas fastioso, mas pisa. Naarmate bo detecta algo den un fase mas trempan, e tratamento ta bira mas lihe y mas facil. Hopi bon. Dianta, hopi danki. No lubida dia 6 bosan ta den Bancaya. Exacto. Y dia 17 na MFA Paradera. Paradera. Tremendo. Danki Dianta. Danki. Nos ta bai cu Rosetna. Djaluna mainta ta tempo pa rek curpa. What's up? Asunto stijf. Ban cu Rosetna. Welkom un bia mas den nos sekshon di Nos Fitness ku Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching aki situa na Dakota Shopping Paradise. Awe mahinta nos ta bai hasi algun movements hopi easy pa kelenta e kurpa bo mesa siman a kuminsa bon nos tin energia of no of no pero ami ta bai hasi el aun mas great. Ok, ki nos ta bai hasi ta, nos ta ban kuminsá jog. Nos ta ban jog, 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 jog. Come on, come on. Move kurpa, move kurpa. Hopi bon. Ban p'e. Kuatro, tres, dos i uno. Awor nos ta bai na banda. Kana un tiki i switch p'e otro banda. Yes. I atrobe bin mei mei. Hopi bon. I nos ta jog. Bo sa e dianan aki. Tin hopi solo, ta kayente. Anto por ta bai pafó no ta un opshon, right? Pasobra kere mi, ta kayente. I si bo kis pa bai pafó mes, importante pa bo ta hidratá, right? Pero let's say bo ta na kas, anto bo ke move tòg? Ey, bo ta den bo airco mes, bo fan, pone bo muziek i bo ta jog. Wak mi ta jog akinan? Yes? Very good. Ok, nos ta bai poko poko, stap Step touch. Dus e mannan, step touch. Ban, cuatro, tres, dos y uno. Otro vez. Eso. Cuatro, tres, dos y uno. Ban pe. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos. Awor e man ta bai ariba, reach up y draai. Eso. Esaki ta un bon ehercicio pa mahinta ora cu bo cabi lanta. Si, pasobra bo ke energia, right? Si bo haci esaki anochi, por ta bon bo bai drumi mesora. Dus laga nos hacié mahinta, asina bo lanta, cinco minuut so. Five, six, seven, eight. Nos ta ban jog atrobe. Yes, jog it. Hopi bon, un smile riba e cara. Hopi bon. Awor nos ta bai na banda. Abo kies bo banda, it doesn't matter. Keda cu bo smile riba bo cara. Hopi bon. Awor nos ta step touch. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete e ocho. E man ariba. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Otro vez. Hopi bon. Very good. Man ariba, up. Dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas. Ban. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Hold it up, hold it up. Stretch e man mas ariba cu bo por. Y lage bai. Wow, super bon. Wak con bo ta sinti bo energia, cu hopi, hopi, hopi gana pa sigui e dia, right? Awor con nos ta haci awor cu bo a cabi train, bo sa, bo ta un tiki cansa, e curpa ta, of e curason ta bati duro. Ki nos ta haci ta nos ta hisa e man, hala rosea den, exhale out. Cora hala rosea deeply door di bo nanishi y exhale out door di bo boca. Un bia mas. Inhale. Ah, eso. Y laga e bai. Un bes mas. Up. Great job. Hopi bon e mannan ta full afo. Mas cu bo por, mas cu bo por. Reach, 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 reach. Los e dedenan. Yes. Y laga e mannan bai ariba. Y laga e bai. Laga e bai. Laga e bai. Very good. Y un aplauso pa bo mes. Great job. Corda bon. Importantísimo pa bo move. Move pa bo tin bida. Yes. No move, no pensa cu movecion mester ta un workout intensivo, cu bo mester ta coriendo, cu bo mester ta haci hopi cos. No. E por ta kosnan simpel. Manera mi a mustra boso awor aki e workout of e e ehersisio aki, masha simpel. Bai baila, bai landa, ah, move bo kurpo un tiki. Eseinan tur ta yuda pa aportá na un mihó ánimo den bo kurpa i un mihó mihó bida. Òf no? Pasobra nos tur ke kana rònt ku un smal riba e kara. Entonces si bo ke smal riba e kara, e kurpa mester ta bon tambe, right? Yes? Dus, Ban keda move y nos ta wak otro next time. Kora sigui follow mi riba Instagram, riba Facebook y nos ta topa otro den un otro oportunidad. Danki Rosetna pa e tipnan di awe pa un tiki gymnastiek, manera nos nos grandinan ta gusta bisa gymnastiek. Hopi great pa asina aki bo stretch y cuminsa un bon siman. Nos ta bai den un break comercial, pero prome ke esey nos ke djis invita bo Trampolin pa Trabou ta na caminda y tin un bunita sorpresa cu nos ke comparti cu bo. Djis ora nos ta bek. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cero Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Yes, nos ta back. Pa asina aki nos continua cu nos invitadonan awe. Manera como a bisa prome cu e break, nos tin miembronan di Trampolin pa Trabou cu ta seca nos den persona di Jurain, Jurain Lopez, hunto cu mi brochi kinan tambe Lionel Rummet. Lionel, con ta? Basta bon danki. Bon dia, bon dia tur hende. Pakico mi ta menciona bo prome semper cu tur respet p'e dama, semper nos bisa dama prome, pero ama sera conoci cu Trampolin pa Trabou dor di meneer Lionel. Anto un tempo mi tabata pensa cu Trampolin pa Trabou ta pa manera un uitzendbureau. Dus hende cu ta buscando un trabou, bo ta sinta cerca nan, nan ta yuda bo haña un trabou. Pero esey no tabata e caso. Trampolin pa Trabou ta un instancia cu ta yuda duna oportunidad ta esnan cu un of otro limitacion, pero cu nan tin tur energia, tur e bon corazon, tur e gana pa traha y sigui bay dilanti. Y bo ta keda asombrá ora bo tende storianan di esnan cu un limitacion cu ta haci el e tin biaha miho cu esnan cu tin tur cos pa haci e trabou. Hunto cu mi tin Jurain tambe. Jurain, bon dia. Bon dia. Y awor aki mi ke duna bo e honor dicon bo a join Trampolin pa Trabou. Masha danki sigur pa e oportunidad aki. Bon dia na nos televidentenan tambe. E motivacion mas grandi ta E ta un fundashon ku ta traha ku hopi amor i pashon pa un grupo ku ta kai tòg wèl di e parti mas vulnerabel riba nos isla. Sigur mi kier trese mi eksperensianan tambe den e mundo laboral kombiná ku e parti di pashon tambe. Hopi bon. Bo a kuminsá den e mundo laboral Na e trabou ki of bo tabata haciendo algo otro caba? Sí, mi tabata haciendo algo otro caba, principalmente den loke cu ta food and beverage. Esey mi trayectoria ta mas largo. Ok. Sí, dus. Te ahorita si mi comprende dicon nos ta bay logra algo hopi bunita. Asina mes. Pero kico a yama bo pa bo forma parti di e organisacion? Siguramente, bayendo bek na e parti di e propósito, mi por bisa tambe ami tambe ta un di nan ku tabata kere tempunan ya e e funshon di loke ku ta trampolin pa trabou. Pero segun ku bo ta wak loke ku ta e fundashon aki na Aruba, bo ta wak nan propósito tambe. Dus klaro ku bo tin e Stichting Ruman ku ta Sonrisa, Ambiente Nobo, ta tres fundashon ku ta spesialisá den loke ku ta personanan ku limitashon, kada un den nan nivel i nan propósito. Klaro. Mi ta kòrda Lionel dia mi a sera konosí kuné, algu ku a touch mi personalmente hopi nice, mi ta haña bunita, ora el a konta nos un storia di un cliente cu ta ciego practicamente, no ta mira y a resulta cu e ta un chef den cushina increibel. Anto e storia bisa wow, tin boluntad pa bay dilanti. Tey. Anto Lionel a conta nos e storia. Lionel, con ta bay cu ne, por cierto? E persona ey, Lisa, Lisa ta trahando ainda na Gloria and she's doing fine. Eigenlijk e bunita ta cu ora mi bay wak bek, pasobra e aña aki nos ta cumpli dies aña tambe. Dies aña. Anto si bo bay wak bek, anto bo ta bay wak tur esunnan cu bo a pone na trabou na cuminsamento. Cu te ainda. Nan te ainda. A yega hasta asina leu awor, mane mi ta wak Lisa, mi mi ta bai mi tin ku bai kombersá kuné wak kon e ta eksperensiá e añanan ku e ta trahando, wak si por ta e ke algu otro. Un di mi otro klientenan di un un di e storia bunitanan si a kambia despues di ocho aña traha den solo, awor e ta traha den hotel den kushina. Dus e djis e gana di traha, e gana di hasi algu, e gana di mustra tur hende ku bo por i ku bo kier. Esei ta pone ku tur e tur mi klientenan ku a haña trabou i ku ta mustrando na Aruba kompleto mi bali. Duna mi un chèns na mi ta mustra bo kiko mi por. Bo sa ta nos tin ku bisa danki tambe na e doñonan di trabou. E e e pa pa duna habri porta, duna bosnan komo e e e tussenpersoon, laga nos usa un palabra hulandes, pa asina ki yuda e personanan ku un poko limitashon tòg di haña un tiki mas balor den bida. Korekto. Anto esei ta algo hopi bunito ku bo sta hasiendo. Lionel, biniendo bèk, nos ta akinan awe pasobra tin algo bunito na kaminda. Mi sa si bo ta Mi ta bai dun'é o ne, bo ta inisi'é, duna mi ta e bai e inisi'é food anto mi and ta laga Joreen, beverage. mi ta bai inisi'é anto mi ta laga Joreen. Kabi termin'é. Pasobra e ta mes entusiasta ku mi, anto esei ta algu mi ta gusta, pasobra ora bo hasi trabou aki bo no por hasiel djis pasobra ta un trabou, bo tin ku hasi ku bo kurason. You have to have passion for this. Nos tin dos evento sumamente bunita pending, un di nan nos a konta un tiki awor ei, pero mi ta bai laga Joreen konta tur dos. Un di nan ta pa Aruba Siña conoce nos clientenan den un setting full diferente and that's it. Jurene, it's all yours. Hopi bon, hopi bon. E ta duna Jurene e e honor. Sí, sigur e ta, sigur e ta un honor pa durante henter e puntonan cu nos kier mantene e inclusion sostenibel, pasobra hopi bes nos ta tende over di inclusion, pero ora cu ta yega na e momento di duna nan trabou, Nos ta duda un poko. I esei ta loke ku Lionel a bin ta trahando tòg wèl konhuntamente ku henter e staf na Trampolin pa Trabou pa keda pusha, keda apoyá no no solamente e klientenan ku kier traha, pero tambe kompanianan duna nan tips and tips and tricks pa asina kon nan por akomodá nan kompania pa por tòg tuma nos personanan ku tin zogenaamd limitashon. Den nos kaso nos ta yam'el e superpowers pasobra nos kier nan talento pa esei sobresalí. Den e kaso aki nos tin e honor di anunsiá awe ein sèptèmber ku nos ta bai habri e promé kafé akinan na Aruba ku ta bai ta manehá tambe pa nos klientenan. Special den e caso aki, segun cu nan podernan, nan lo ta e esunnan cu lo sirbi e clientenan cu lo bin come y bebe cerca nos. E café aki, e café aki ta bay bou di e nomber One of a Kind, pa e motibo cu nos tur ta unico, nos tur tin un proposito, nos tur tin algo great pa contribui na e mundo aki. Y na unda e café aki lo bay ta? E café aki lo ta bay ta situa den MFA Paradera. E lo ta operando djaluna pa djabierna for di shete ora y mei te ku dos ora y mei di atardi. Dikon a eskohé esei, e lugá? E ta vários motibo, pero e motibo mas práktiko ta ku e setting tambe di e MFA e ta hopi asesibel pa diferente. personanan den nos comunidad, door cu e ora ey bo ta bay haya cu hendenan ta sea bin pa belasting, nan ta bin pa bestuurskantoor ni nan ta haci otro cosnan tambe, nan por conoce di nos cliente, cliente tambe. Nos ta ubica na Pavia, ke manera ta tòg e parti di transportashon di e kumindanan mèrdia lo ta un tiki mas fásil inisiando e programa aki. Oke, komo inisio di e programa e kuminda, loke sea bo ta prepará, no ta tuma lugá na MFA mes? Tin algun pre-preparashon ku lo wòrdu hasí den nos kushina. Nos tin un fully operating kitchen completamente standardisa basta halto comercialmente. Ke mene ora ei nos lo provide loke cu ta e parti mainta, e snacksnan cayente, esakinan lo yega e ora ei tambe MFA parti mainta y parti merdia nos lo entrega e lunchnan, pero e resto di preparativo si lo sosode na MFA mes pa cu nos cliente I nos persona ku lo supervisá e e trabounan. Hopi bon. Lionel, pabien, sigur. I e parti di kushina ke ta papiando di dje, preparashon preliminar ta tuma lugar na boso sentro. I esei tambe ta pa e mesun hendenan? Ya. E ta kombinashon. Ya. Dus e idea ta ku fuera di ku nos kushina ta kushiná pa otro instansianan, nan por kushiná pa e Café di bia. Nos si ta prep nos por tur loke ta wòrdu kushiná ta wòrdu hasí na trampolin, e ta bai wòrdu hibá na café i na café nan ta kabi hinka e pan, traha bo tosti i loke sea ku nan tin ku hasi e ta bai wòrdu hasí einan. I nos a hasi el di un konsepto pa tur hende por wak ku bo por drai un café ku hende ku limitashon. Si bo organisá tur kos bon, anto esei ta loke nos ta bai ilustrá na tur tur hende. Kiko nos nos hendenan mester tin ami ta sigur pasenshi. Sigur. Pasenshi, show nan pasenshi pa tur kos, duna nan e chèns, no pone e pressure riba nan pasobra atrobe ta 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 tin un manera ku boso ta bai informá ku bon media ta un di nan ku nos ta yega pa duna informashon pero hende no ku no a wak e na televishon, nan no a les'é den korant, nan no a mir'é na ningun social media pero tòg ku ta yega einan i topa e e e snack Yeah. No, ah, nos ta prepara, nos ta, no, nos tin un supervisor ku ta on on the floor. On the floor, okay. Nos clientenan ta bon getrain. Yes. Esei ta mas importante ku tur kos. Nan preparashon ta bai ta awesome. Nos pro, e produktonan, e lo e sistemanan ku nos ta usa ta adaptá Pa pa personanan ku limitashon por usa lihé. Dus nos ta bai usa, anto mi no ke bai den e detaye téknikonan, pero djis pa bo imaginá bo ta bai haya un tablet, bo ta wak bo ke bebe un kòfi, bo ta wak e kòfi pintá, bo ta touch e kòfi, e petishon ta bai di bia pa nan traha un kòfi pa bo. E mesanan no ta bai tin number, nan ta bai tin simbolen, dus e por ta un luna, es atrobe e ta un manera pa bo. Kon nan lo reflehá kuné tambe. Mas fásil pa nan por komuniká i pa nan por gar'el e ya e servisio ta bira un tiki mas streamline pasobra e ta adaptá na nan. Dus atrobe hopi biaha hopi kos nos por pas aan pa e por funshoná pa tur hende bon. Anto esei ta bai ta e konsepto mi ta kere ku tur hende ta bai haña chèns di atmirá i tambe experience. Balorá, balorá. Balorá. Balorá, pasobra bo no sa nunka kiko por pasa pa bo den un bida. Si mi por añadí, mi ta kere e mas importante ku nos kier pa nos klientenan yega nos kafé ta ku un kurason habrí. Pasobra nos nos esunnan ku ta bai traha den, nan ta hopi excited, nan ta bayendo nan training nan, dus no ta asina asina i e bedoeling tambe ta ku nan ta bai keda un temporada den nos kafé I ora bes ku nos wak hey e ta kla pa bai afó, e bedoeling ta pa nan sigui bai i pa nan keda bini tambe. Dus nos ta bai us'el pa dos ophetivo, tantu komo pa un área di entrenamiento pa e mundo e merkado laboral, pero tambe pa otro negoshinan por tuma e modelo over kon nan por adaptá nan negoshi, asina nos klientenan tambe por sobresalí. Tin algo mas ku boso ta pendiente di dje? Sigur ku si. Den e luna nos no a menshoná e fecha di apertura. Bèrdat. Dus tur e bunita proyekto aki bou di nòmber di One of a Kind Café, kual nos lo ta den konvenio ku Kunuku Coffee Roasters, kaminda ku anan lo suplai nos nos mesun kòfi, ku lo ta kòfi One of a Kind. Dus e blend ei bo ta bai haya seka nos so. I e fecha di apertura ofisial lo ta 1 òktober, Dia promé di 1 di òktober. òktober Aki un kaminda luna. ku aki un luna, sigur ku si. Anto tambe luna di òktober ta marka e habrimento di krea awareness over di personanan ku limitashon den merkado laboral i pa nos por klausurá e luna aki di di krea konsientisashon nos tin un fundraiser Planeá tambe atrobe pa nos mesun team ku ta bai yama Brindami un Sonrisa. Great. Dus esaki lo ta Kon un esei ta enkarga di otro? Esaki lo ta un three course dinner under the stars, ke men bo lo sinta den aire liber i esaki lo ta 24 di òktober pa seis ora i mei di atardi. I na unda? Esaki lo ta dilanti di nos fundashon mes. Banda di nos fundashon nos tin Fundashon Sonrisa. Dilanti dje bo tin un pleinchi ku nos ta yama Sonrisa Plein. E pleinchi aki lo wòrdu kombertí den henter un venue kaminda ku Lionel tambe tin algu pa añadí pa e fecha aki. Lionel? Si. Kon esta? No ya, let me wak. E dinner. E dinner. Which dinner? Help me. I got lost. So many, so many things happening. No, tin asina hopi cos ta pasando. Dus banda di, banda di e dinner, dus e three course dinner dia 24 di october, ke men no ta solamente nos ta bay come y bebe dushi, caminda cu nos cushina lo percura pa henter e cuminda, e bunita cuminda cu nos lo saca e anochi aki, pero nos clientenan lo sirbi Fo'i comienso te final. Ke men bo ta bai haña nos clientenan cu lo ta hostess, cu lo ta runners, cu lo ta waiter, bartender y e ora Lionel ta bin tambe e parti di nos success stories. Esei ta e anochi, awor ei nos a comenta un tiki over di e clientenan cu nos a pone na pia di trabou y cu a demostra cuanto cuanto pasion nan tin pa loke nan ta haci. E anochi ei nos ta pone nan den spotlight tambe. I tur hende presente ta haña chèns di wak kon nan trayektoria tabata. E idea ta pa e ta un anochi inspirashonal, inspirational, anto mi ta kere ku tur hende sintá na mesa lo komprondé kuantu amor nos tin pa nos trabou. Mi ta djis premir'é kaba tin some teardrops. Sí. Lo I'm bini. sure. So, mi ta sigur ku e ta bira un anochi hopi emoshonal. Di tendé i papia so e ta yena ku emoshon, anto esei ta hopi bunita. Algo bunita pa nos y Dios sigui ilumina bosnan cu e bunita trabou, e bunita pasion aki cu bo ta dedica na nos nos hendenan special y mas ainda abo cu ta bon apoya nan, apoya nan. Mi ta sera cu bosnan tin storianan bunita tambe di onan cu nan ta traha cu nos cu e palabra bullying cu no ta tuma lugar. Tin, ya, tin, tin, di, pero e anochi ei esunnan ku ta presente lo tendele, lo wak tambe. Tin hopi kos a pasa den e ultimo dies añanan i e ta un kaminda ku si bo kier algo, bo ta willing pa hasi hopi p'e. Anto tur mi klientenan ta resaltá mas ku tur kos ku e gana di kier bai dilanti, e gana di mustra ku nan por. Nan tambe ke un mihó kalidat di bida. Claro. Anto si nos ta den e posishon pa yuda nan pa haña esei, awesome. Nos ta hasiel e tur dia. Anto e bunita di e ultimo dies añanan ta ku awo, despues di dies aña bo ta wak ku hopi mas kompania ta habriendo nan porta. Dus mi ke agradesi, mi ta hopi agradesido pa esei tambe. Sigur, sigur. Si mi kier haña mas informashon aserka bosonan, kon nos por logra? Sigur ku si. Nos tin mas ku klaro riba medianan soshal. Nos tin nos Facebook page Trampolin pa Trabou ku ta bastante aktivo kontestando preguntanan dirèkt. Pero si no tambe riba e number di telefon 582 94 85. Einan por haña mas informashon kon pa drenta nos programa. Nos ta kuminsando di ya e edat ku por traha, ke men diesshete aña pa riba, diesocho aña, nan ta mas ku wèlkòm e ora ei pa buska informashon over di nos fundashon. Nos no ta limitá na na edat spesífikamente, pasobra por pasa tambe ku kisas bo tabata den merkado laboral kaba, pero algu a sosodé i bo mester algun ayudo pa por reintegrá bèk den merkado laboral. Nos programa ta traha pa ku esaki tambe. Dus esei lo ta den man di nos dos job coachnan, nos tin Lionel Romnet, pero tambe Hilda Statie, ku ta nos dos job coachnan ku ta aktivo i nan ta bai sondia e oportunidat wak si bo ta parti di nos programa tambe. Interesante pa nos klausurá, e interesante di esaki ta kiko, kisas ta un pregunta bálido, ki ta e, e, kon ta bisa? e nivel di di spesialidat di e hendenan ku ta bai ta bo su kliente, kiko ta e nan nan limitashon, laga mi por haña e palabra, e limitashon ku ku nan la mi boso ta por di eksperensiá splika, mas? si. Hopi bia hopi hende ta pensa ku un ora bo tene un persona ku limitashon ta pasobra e tin un low IQ so òf no, e no no ta esei. Limitashon ta algu ku ta stroba bo di tin un bida normal òf di tin un trabou normal. Laga bisa pasobra nos tin klientenan di Favi, bo ta pensa ku bo ta bira siego bo no por hasi nada, pero esei no ta bèrdat. Bo por ta hopi gezond, un IQ normal, bon trabou, pero bo tin un malesa di wowo ku ta ku ta progresivo, ku op gegeven moment bo ta bai bira siego. Pero esei no ke men ku bo no por traha mas òf ku bo no tin gana di traha. Entonces nos porta ta habri pa tur hende I kon tal di ku nan kosnan ta realístiko òf ta kos ku nos ta bisa, hey, pasá mi por yuda bo den esaki, we will do that. Dus. Tremendo. Sigur Hopi ku si. nice. Kier a bisa algo mas pa nos konkluí? No, loke ku mi kier ta make sure di manda un saludos pa nos klientenan Ah, na nan ta. nos na nos sentro, ku mi sa ku nan ta bisa ta wak e programa aki, dus Un saludos pa bosonan tur di parti di parti di nos. Hopi great, hopi great. Asina mes, bo sa tur caminda nos ta ei, nan ta wak nos e programa pa asina ki haña informacion. Y no olbida bo por wak e ripiticion mas laat y tambe riba Facebook tambe bo por keda click on Nos Mainta Y skibi e fecha ku bo ke wak, pasobra tur ta riba nan y bo por haña esaki pa wak. Hopi hopi danki. No, danki na bosonan, danki pa e oportunidat di semper portanan ta habrí, mi ta sigur di esei. Dus. Ok, hopi great. Asina ta, dia promé di òktober, MFA Paradera. One of a kind. One of a kind. Si bo no tin belasting, si bo no tin nada di paga, bai bebe un koffie, dal un pastechi, un kroket, algo así, bo esma komportá ku e hendenan ku teinan pa sirbi bo, pasobra nan meresé di bo amor pa nan sigui dilanti. Nunka bo no sa unda abo mes lo ta mañan. Asina ta, yuda un awo pa mañan ora bo mester, nan ta yuda bo tambe. Danki no. Nos ta bai pa nos tráfiko, nos ta bèk ku bo ku muchu mas. Un bon dia akinan atrobe ku bo servidor Tomas Ruiz p'e sekshon di tráfiko pa nos programa Nos Mainta. Awe nos ta na e krusada T di Fort Heuvelstraat i Catharinastraat. Mi tin ku bisa ke e krusada aki ta trese hopi memoria di tempu mi a kuminsá skol di polis. Akinan nos ta kore bai abou i kore bin ariba tur siman. Nou, lokual ku mi ke trese e preokupashon dilanti di e bisindario ta E velosidat ku ta wòrdu usá akinan na pió ora ku nan bin riba Fortheuvelstraat. Anto mi biaha, nan no ta para pa duna preferensia riba e kaminda ku ta sigui. I si bo wak, ora na man robes kinanan, e ta riba un subida tambe, ke men esun ku ta bin di man robes tin biaha, si bo ta siklista, bo ke lora, bo no ta bo no por wak e bon. Dus nan ta bisa, nan a sugerí wak si e departamento konserní por pone por ehèmpel un drèmpel enan pa un pa baha velosidat pa evitá ku bo ta bini asina duru ku bo no por para ku bo ta kousa aksidente kinanan i pió ora awa ta yobe, imaginá bo awa yobe bo ta slip ate aksidente. Tambe nos kier pone atencion tambe ki nana pakico, manera mi a splica den varios seccion, corda cu e Hotel Secret a habri, bunita proyecto pa economia di San Nicolas pa Aruba, pero esey significa tambe e densidad di trafico ta bay bira mas pio y nos tin cu traha di un manera preventivo pa evita menos accidente ta posibel. A papia bo servidor Tomas Ruiz, danki. Nos ta back pa nos a continua. Danki na Tomas Ruiz cu su tipnan di trafico cu ta hopi importante. No ta por nada e tey pasobra ta sinti falta di hopi di nos hendenan cu no ta mantene nan mes Na reglanan di tráfiko ta hasi kosnan straño ku ta kousa aksidente sin tin mester hinka otro den problemanan finansiero ku plaka, ku seguro, ku no seguro. P'esei mes e programa aki t'ei pa asina ki nos konsiantisá konsientisá nos hendenan tokante siguridat den tráfiko. Bani mi, awe nos tin un, un, un mata. Nos wak un mata kinan e ta plantá aki. Si nos por haña un shot di te, nos por wak un mata den stoel, un pachi mata. George, konta. Un par di, un par di tempu pasá nos a... Abrir? Break? Please. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gaina di bia. Un di e gaina? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Awoki no tin niun architect mas ku ta pinta kasnan dekorá. Mi no sa pakiko spesífikamente e vleermuis ta poni riba e kas Floriana. Pa nos identidat, nos kultura komo Rubiano mi ta haña e arkitektura aki hopi importante. Mi famia Donata ta relaciona cu e persona cu a yega Aruba na cuminsamento di siglo diesnuebe. Nan ta bai na pia ku buriku, nan ta bai Sabaneta, Po Chikito, San Nicolas pa traha e kasnan floriá. Bo por pega bloki, bo por pleister, bo por pega mosaiko, pero e otro konan asin aki ta difisil. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Ok, nos ta back pa nos continua cu e parti aki, parti masha humoristico mes. Caminda nos sin nos amigo George cu ta haci su pranksnan riba caya. Den e caso aki awe el a dicidi, bo sa, laga mi bin Disfrasá. Ma compra de ora la yega na Telaruba tin par hende a spanta pasobra nan a spera cu tin un pochi mata ta cana drenta den den studio. Pero e ta sinta aki nan di nos. Con ta George? Bon, bon, bon. Laga nos wak bo cara un rato. Wow, great cu bo hacié awe pa nos pa wak asina ki con, pa nos tin un idea con esaki ta hinca den otro. Prome bia mi a bin con asina y segundo bia mi tin cu bin pa tur hende wak, full Aruba wak. Kiko kiko lo ta? Kiko ta e idea? Ta djis ora mi hasi ku hendenan, mi a wak kon happy nan a keda, kon kontento nan a keda. Asta hende grandi mes ora mi spanta nan, despues ta bisa, ah, I really need it. Oh, so, oh, thank you. E ta reakshonnan ku bo ta haña. Yeah, exactly. So nan ta grita i I really need it. So I would like to, mi kier pa tur Aruba, full Aruba wak ku si boso ta wak un mata ta spanta hende, so No tira mokete no. Ja, ah, sí, but, but ah, a pasa ku bo haña reactions. Yeah, reactions and so, pero nan ta hasié pa pa miedo, ken e reaccion, pero Yeah. a mi mi sa caba, so ta move ta move quick. Na Alright. unda unda bo ta traficando mas tanto? Mas tanto mi kier, ah, by the way mi kier manda un sh- big shout out ku Smokey Joyce, Smokey Joyce, in front of Smokey Joyce, so Y nan mes nos ta con. Sí. Sí, nos ta wak e. Exactly, as you can see. So, they enjoy it. Ki banda, uh, tin bia ta pata pata hende sinta wak e koe live y despues nan ta puntra, hey, con mi por lan ye? E hasta hende cu a wordo pasa, mi no a spanta nan, el a bisa, oh, I wish I get this. Yeah. I wish. So, e ta un idea hopi bon. Wak esaki atrobe. Ta otro di nan cu ta. Pero con e idea aki a cuminsa pa bo atrobe? Laga nos conta e storia aki atrobe. E, na 2019, Covid, no tin nada di haci y mi a bisa kico por haci na Aruba cu tur hende por enjoy. Y mi a ripara, y mi a ripara cu cu ta pranks. Y ta esey tambe mi ta bon den dje like enjoy, entertain people. So mi a wak cu mi ta bon, mi a wak cu mi tin e talento ey y despues mi a bisa ok, mi kier abri un channel di YouTube. Cuminsa na cero y mi a cuminsa cu e prank. Bo a cuminsa cu ne riba YouTube. Y con ta bayendo? Despues dos, awo mi a cuminsa na cero YouTube, mi tin almost 22, 22k subscribers y Facebook awor aki ta ta keda creciendo, ta keda creciendo like 8000. 8000 y algo y ta keda bay every day because I post video every day and TikTok also cu ta bayendo super bon. So Aruba ta aprecia esey y e turistanan pa mas tanto ta bandi nort mi ta haci'e pasobra ta eynan tin trafico y ta eynan mi ta haci'e y nan ta aprecia esey, nan ta aprecia esey hasta hasta luga tambe e negoshinan nan ta yama mi pa bisa ey nos tin un evento si bo por yega pa djis spanta nos hendenan e momento ey. Mi ta magina caba nos ta drentando october djis aki cu ta e Halloween, E Halloween, ya. Ta bay tin Halloween mi ta magina cu bo lo haya algun call santame pa make something. Exactly, ya. Hopi nice. Si. Mi kier sa ma bay caba na Marriott un bia, pero e tabata na cu otro disfraz, no esey. Ah, bo tin mas disfraz? Yep, mi tin mas, mi tin mas, mi tin like, mi tin un manekin. Ok. Ke mi ta bay dilanti un store cu ta bende paña y drenta para stret cu paña cu mi y no hende no sa cu ta un cu ta un hende, nan ta pensa ta un manekin y ora nan ta pasa bandi mi, hello, gritamento, gritamento. Si, y tambe mi tin un disfraza di Spiderman tambe, pa e muchanan, ora mi bay yeah, cerca muchanan, y un di Deadpool tambe, ta ora e pelicula a sali, mi a bisa ok, laga mi bisti esey, y ora mi a bisti, so they love it. Y kico mas, mas cos cu nos tin cu ta biniendo ta e pranknan cu like camara scondi y. Ora bo ta cana riba caya y bo ta entertain e hendenan like pranknan cu ta peligroso, peligroso cu hende no ta bay gusta pero nos ta gusta nos kier haci nos ta bay haci tambe. Wow. Ya. Y tambe mi kier manda tambe un big shout out tambe pa The Thirsty Parrot, Thirsty Parrot ku ta nan ta gusta loke nos ta hasiendo, nan ta support nos tambe. The Thirsty Parrot Aruba ku ta manage pa Angelo ku su partner. Okay. So mi ke manda un shout out pa nan tambe. Di unda bo ta buska bo bo kostuumnan? Mi ta bestel nan. Mi ta bestel e e paña. E paña mi ta bestel e pero e blachinan el a bin kune kaba pero e blachinan mi mi kasa Ta esun ku ta pone mas. Ah, si, pa pa e ta full yena. Pa e pa e ta full yena. Ta esei. Ta e djis un camouflage, camouflage bo sa e hendenan ku ta bai den guera. Ok. So, esei ta e camouflage i ora nos a pone mas mata riba dje pa e mostra mas mas natural. Awor esaki bo ta hasiel tur dia? Mi ta hasi mas tantu den dos of tres bia pa siman. Dos of tres bia pa siman. Pero pa upload e video ta esun ku ta mas, ta esei ta e challenge because I have to edit everything. Mi tin ku edit tur e videonan ku tur e shotnan waknan i esei ta ami mes ta hasié ku ta tuma tempo. Ta p'esei tambe e e ta bira e ta e ta bai un tiki slow tambe. E ta bai un tiki slow. Pero ke ora bo tin un team ta trahando ku bo pasobra ku tin un mester filma, tin un despues pa bai edita ku tur esakinan? Todavia mi no tin niun team. Bo no tin un team? No, todavia no tin. Ta ami y esun cu ta graba cu ta nos dos ta haci pa awo. So, pa awo mi no tin un team. Ke, entonces boso ta edita pa pone nan riba YouTube? Yeah, ami mes ta, ora mi cabi graba y ami mes ta editan pa pa post, pa upload e videonan. Si, esey ta. Mi nos no tin un team ainda. Bo sa nos haña pregunta atrobe pa duna un splicacion di dje kico inspira bo pa tog esaki lo ta un kos ku bo ke djis entertain. Paso mi por bisa bo no ta biba di dje. Bo ta djis hasié for the fun, bo ta hasié dos bia pa siman, pero kiko ta e loke a inspirá bo pa bai den e mundo aki? I dikon prinsipio bo ta sigui hasié? Ok. Si nos ta wak, nos ta wak e full e mundo ei na 2025 awo, tur kos ta wòrdu like like digital right? So tur hopi content creator nan ta gana miyones, bilyones, YouTube mes ta paga tres aña pasa el a paga 50 biyon dollars den e. Na na cosa. Yeah. Tur e content creator nan cu ta youtuber, 50 biyon dollars a wordo dona. So, tin placa den esey. Looking forward pa bo yega yega na algo. Exactly. So, tin placa, tin oportunidad pa esey. Y ora kico mi ta haci, con mi por haña un pida di esey. Bo sa, con mi por haña un pida di esey y ora mi a keda wak, mi a keda studia YouTube con e ta funciona y ora mi a realisa cu por. Pero e cos ta nos mester ta consistency, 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 consistency. Ta esey. Y esun cu a inspira mi ta Mister Beast. Mister Beast is the number one YouTuber. Mister Beast, I don't know if you si boso sa di dje. Ok, e ta e number one YouTuber actualmente. Pero na e momento aki si mi por bisa bo tin un tempo haciendo for di covid te awe, bo ta mirando algo ta biniendo for di dje? Bo ta mira cu bo ta yegando? First of all, kico mi ta duna mas importancia? Pasobra enkele placa no ta ek, no ta ek, yeah, tur cos. So, tin bia ta e contact, tin bia ta e access cu bo tin, por ehempel. Ok, por ehempel mi ta bin na National TV, so no ta pasobra mi tin placa cu mi por bin den un National TV, pero ta djis mi ta haciendo algo algo leuk, algo cu hopi hende ta ta gusta y ora ta pesey mi kier sa te Aruba ta awor cu e ta algo leuk y nan ta invita mi. Esey no ta placa, no ta manera rico, pero Pa bo, pa bo ta mas e e e con ta bisa e oportunidad di haci algo creativo. Creativo y ora e por bira E por bira mas grandi, e por bira mas grandi ku bo por gana, ku por gana pla, por biba kuné mes, por biba kuné. Bo ta kere ku lo bo bai tin mas hende huntu ku bo, ku lo bai hasi esaki huntu? Exactly, si. Nan ta spanta di un pochi mata, despues topa e di dos, nan no spera e kadushi. Exactamente, esei ta e idea ku mi kier hasi, pero bo sa kiko a pasa tambe? Tin bia mi no kier ofresé hende, mi no kier ofresé hende pa bin hasié. Mi kier pa hendenan di nan mes, Ey, bo sa, mi ta gusta loke bo ta haciendo, so mi kier participa cu bo. E ora ma. Ah, ok, bo ta haciendo. Exactly. E ora mi kier ta esey mi ta gusta, pasobra ta bo mes a bisa cu bo kier participa, e ora mi ta duna bo oportunidad pa haci'e. Bo comprende? Cu tin bia mi ta pone otro hende haci'e y ami ta graba. So, tin bia mi ta haci esey. Hopi bia bo ta haci algo, anto ta keda un cu ta sobresali memey di tur. Un di nan ku bo semper bo lo keda kòrda òf ora bo konta hende kiko bo ta hasi, semper e e e esena ei ta bin bèk den bo mente, bo bisa esei tabata un bon. Esei, ya, exactly. Nan ta konta. Tin un di nan ku bo por kòrda den momento aki? Mas tantu, ken? Mi ke sa mi ma hasi un y despues mi ke sa dos aña el a bin bek Aruba. Despues di dos aña el a. Yeah, despues di dos aña el a bin bek Aruba y el a laga mi sa cu ey un aña pasa la spanta mi y esey tabata hopi leuk ainda nos ta keda sigui enjoy it nos tur nos familia ta contento so awor mi baby awor ta bira asina. So, mi kier a saka un potret ku ku bo pasobra nos tabata hopi kontento e dia ku bo a hasi esei ku nos. I bèrdat. Esei ta keda un di e memorianan mas bunita. Un di, i tambe riba YouTube tambe, kòmentnan. Mi ta purba di kontestá tur hende, tur komentarionan. Mi ta purba di kontestá i bo ta wak ku hende, e ta, it's like si mi stòp di hasi e, mi ta bai disappoint hopi hende. Mi ta bai desapuenta hopi hende, pasobra nan ta gusta i tin un ku tabata malu, el a bisa mi ku e tin kanser i e ta drumi riba kama i e no tin niun famia awo pa wak e. Pa wak e. Yeah, pa wak e. I ora el a bisa mi, ta bo videonan ta esun ku ta inspire mi pa mi keda alive. Mi ta apresia loke bo ta hasi. Pero in English, no? It was kon. Kiko esei ta, kiko esei ta pone bo sinti? Oh, mi ke sa e dia ei m'a yora si. Sí, m'a yora y m'a con bay den un skina y m'a yora myself. Bo tin contacto cune? Bo ta papia cune awor? Sí, riba YouTube comment. Mi ke sa hasta un mes tambe el a bisa. E no tin, e no a bisa ku e no tin, e no tin plaka, e no tin kos, pero e por duna mi e djis pa mustra, pa mi mustra bo mi support, pa mustra bo mi support, so mi ta duna bo tal, mi ta, el a duna, el a duna mi algo así. Esei tabata. Kiko ta loke ta motivá bo mas awor ki bo ta bisa bo tin ku sigui hasi loke bo ta hasi? I guess maybe freedom. Freedom? Yeah. Den? Free like free for your own time, free to do what you like, free to do loke bo ta loke bo ta haciendo bo ta yuda hende y esey ta esey ta loke ta Esey ta un bon conseho pa nos hobennan haci algo bunita. Haci algo cu ta inspire people cu Ku what can I say that pasobra mi no a bisa bo ku tin bia tin sierto komento ku ta laga mi yora mes tin sierto komento ku ta laga mi yora so tanten ku mi ta wak ku hopi hende ta gusta esei nan ta keda felis ku esei so mi ta sigui hasié so you never know unda. Sí, nos ta mira diferente de shotnan na televishon, nan ta pidi bo, ya bo sa mi ke da bo un brasa pa e great. Ah, esei tambe muchanan tambe nan ta, eh, duna mi un brasa. Hopi great. Sí, tur e muchanan ta contento di esei. George, hopi hopi great pa pasa un rato cerca nos, e curashi pa bin cerca nos manera semper, yawe den bo costume y y hopi leuk. Mi ta aprecia Sigui esei. bunito trabou y sigui dilanti, no? Mi ta aprecia esei, mi ta aprecia esei. Nos ta bai den un break cortico, nos ta back cu mucho mas. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Ok, nos ta back pa continua cu e programa awe meinta. Nos tin dos otro invitado awe cu ta akinan. Manera cu nos a conversa un par di siman atras, Old School Bikers tin un tremendo oportunidad atrobe. Nan ta regalando un Harley Davidson, un, esaki ta un, un Harley special pasobra den conexion cu e 120 aniversario di Harley Davidson. Anto tin un 3000 di nan na mundo. Y aki na Aruba tin un di nan, treci te na Aruba pa bo tine 60 mil florin e ta como regalo. Bunita, algo pa bo pasa tempo cune, pero nos te conversa un rato cu cu John Tromp. John, bon dia. Bon dia. Bon bini atrobe, seca nos. Si, sigur. Y biaki nos tin di Lions Club, nos tin Edmar. Edmar Lopez. Hallo. Como Edmar? Hopi bon, danki. Bia pasá pa bin den pito, anto tata net nit. Sí, pero toch mi ta contento pasobra mi ta tin Carla di Aruba One Happy Islands Lions Club cu a representa nos tur dos. Asina ora biaha kinan nos a papia, ora bisa duna laga ami bin. Sí, claro, claro, paso Lions su famia ta grandi. Siguramente, siguramente. Nos tin dos Lions Club manera ta conoci na Aruba y E biaha akinan den koperashon huntu ku den inisiativa di Old School kaminda ku nan a bin ku e aktividat pa rekouda fondo pa tur dos Lions Club pa por sigui ku e proyektonan pa komunidat di Aruba. Hopi interesante pa mi tene di bo. Mi ta duna bo ku tur permiso, John. Nos ta dun'é un tiki tiki chèns pa kombersá ku nos awe. Bo ta un miembro di Lions hopi tempo caba? No, actually mi tin dos aña so den Aruba Lions Club. Anto e aña akinan mi a haya e oportunidad y e privilegio di ta presidi e Aruba Lions Club. Dus tin ora mi ta bisa tin sapato grandi pa yena pasobra den e luna akinan mes Lions Club ta, Aruba Lions Club ta, nos ta celebra nos 78 aniversario. Ku ta 78 aña di trahando kontinuamente pa komunidat i ta tin hopi hende ku a pasa den e portanan di Aruba Lions Club i ku tin di nan ku lamentablemente ya nan no t'ei mas pasobra den tur e añanan di servisio ku nos tin pero Aruba Lions Club ta biento en popa konstantemente nos ta risibí miembronan nobo pa kuminsá trese sanger i ideanan nobo aden i e energia tambe ku tin mester pa sigui traha. Un tempu Lions tabata tabata hopi famoso p'e tabata e kas, no? Nos ta ta tin ta warda e aña bòlta pa bolbe purba un chèns di haña un rifa pa un kas. Pero awor aki e kas a bira riba wil. Sí, den e kas. E ta un kos hopi hopi extremo bisa, pero e ta nice e idea di kon boso a gara esaki ku dos man bisa o sa e ta un bunita oportunidad. Bon, mi por bisa na momento ku nos a haya e invitashon di Old School pa boso skucha e proyekto i ku nan tabata interesá pa hasi algo kon bisa pa komunidat a traves di Lions, dus den kaso aki di tur dos klup di Lions, nos a tuma e man habrí. E tabata un e tabata un no brainer pa nos. Pasobra ya bo ta wak e ta un bon produkto, dus mi a bisa e ta un Harley Davidson, e ta un special edition, tin e e tin hopi interes pa esaki i e ta komo ta bisa e ta the best of both worlds, dus bo ta hayando un un grupo ku ta serio den su proyekto ku ta tres ta bin ku e e proyekto kaba pa bo. I anos ta lokual ku nos tin ku hasi ta just yuda karga i i bende lo mas hopi posibel di e rifa ku na final e ta yuda nos mes. Klaro, klaro. Nos ta bai bèk pa pa John. John, nos a papia esaki un par di bia kaba, pero e ta di apresiá bosonan komo un un grupo chikito, un klup di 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 bikersnan chikito, boluntariamente ta sali, meskos ku miembronan di Lions tur ta hende ku ta traha boluntario pa yega na un meta. Anto bo sa pensa esaki pasá, laga nos kis Aruba Lions, manera ku bo a konta mi bia pasá, pa e bia aki boso ta bai hasi algo pa rekoudá e fondo pa nan por sigui hasi trabou. Korektamente. Meneer, ke men, manera nos a bisa, nos a hasi e promé bia pa Women's Club, awor nos a hasié pa Lions Club. Anto nos tin eventonan, nos a bin ku e bike djasabra awor. Nos tin e ta bai nos ta bai launch oficialmente ke men nos ta bai sali fe Centro Kibrahacha di seis or kaba te ocho or di anochi nos ta keda na Centro Kibrahacha despues nos ta sali fe Centro Kibrahacha ku un rai chikito pa nos por yega na Balashi Garden pa nuebe or. Nuebe or e evento mes ta kuminsá na Balashi Garden. Nos ta bai tin tur koi bebe, nos ta bai tin koi kome, bandanan ta toka. Nos ta bai tin door prize tambe. Te men di si bo kumpra bo re bo ticket awo, bo bai Balashi Garden, nos ta registr'é, anto e ora bo ta haña nos ta pone un otro ticket abei, nos tin kende tombola, anto e ora bo mes ta presente pa bo gana e door prize nan. Door prize nan ta bon. Te men di, si. I tur esaki ta, e rekoudashon di tur esakinan ta bai pa Aruba Lions? No, e ta bai den un pot. Den un pot. Anto e yore den e potenan nos ta bai pone, anto nos ta bai parti e yore, e dos lionsnan ta bai hai, Ah, e dos lions. Si. Pero Lions, lo nos pone así. Aha, aha. Ke men e ta bai pa e Lions nan. Pero esei ta bai ta te dia e 29 di mart otro aña. Di otro aña. Sí, nos nos tin ku nos tin ku round af kompleto, anto nos ta bisa boso esaki ta e pòt ku nos ta traha total, anto nos ta dividé, esei esei ta bai haña el. Hopi nice, hopi nice. Sí. Konta nos un tiki mas di e bike. E bike eigenlijk ta un 120 anniversary di Harley Davidson 3000 so ta wòrdu traha. Den e 3000 nan bo ta bisa wèl nos tin nos tin e privilegio tin e 45 na Aruba. Ke men praktikamente pa bisa ku probablemente ni ku ta bai un otro mas na Aruba. Ke men di e bike aki ta top. Un ku e falta un hende pa gan'é i kore. I di dos i di tres premio tambe ta bon. Ke men di Ta win and win so bo tene. E ta 25 florin so pa un ticket y bo sa unda e ticket cu bo cumpra ta bay bek pa community pa soporta e Lions nan di Aruba. Hopi nice mes esaki. E ticketnan lo ta riba caya? Si, bo ta bisa cu Lions nan caba nos a duna nan caba e privilegio pa nan por cuminsa bende nan ticketnan. Nos a cuminsa, por cierto? Nos a cuminsa caba, dus nos tin nos miembronan di Aruba Lions Club y di Aruba One Happy Island Lions Club. Tur dos ta activamente bezig ta bende ticket y e locual como ta bisa e feedback cu bo ta haya di hopi hende ta tin hende nan no sa core un bike pero nan ta bisa e no ta bay sola e no ta bay pa e realmente pa e premio solamente dus ya e premio ta great pero e ta pa e sentimento cu bo ta yudando algo pa comunidad pasobra specialmente nan nan conoce dus Aruba Lions Club y Aruba One Happy Island Club Ta clubnan cu ta hopi activo y cu tin nan añanan di existencia caba y hopi hende den un momento of otro den nan bida nan a drenta den contacto cu e clubnan ki of via of hendenan cu ta cerca di nan. Dus nan sa pakico nos ta para anto e ora nan bisa no boso kico mi ta un cumpra un ticket pasobra mi tambe kier yuda pa pa bosonan por recauda fondo pa sigui cu e proyectonan cu bosonan tin. Sigur sigur y mi kier a bisa djakinan tambe cu ami a haña bia pasa Un buki, ke men mi tin un buki ku di di un kantidat di e tekatnan aki ku nos ta bai pone riba nos medionan sosial, riba Facebook, ku tur e kamindanan ei pa asina ki bo por pasa buska bo ticket i forma parti di e tremendo selebrashon aki. Ya, kiko mas pa bisa ta warda djasabra awo, mi ta invita Aruba kompleto, boso yega na Balashi Garden. Despues nu e bor, ta bai tin banda, ta bai tin koi Ken kome, te ta bai bandanan ku lo tei? Nos ta bai tin Infusion i nos ta bai tin Scales. Ok. Nos ta bai toka i nos ta bai tin koi bebe, ta bai tin koi kome, ta bai tin bon I premionan. e bon premionan. Sí, e premio door prijsnan ta super. I ta importante pa sa ku e fiesta aki tur kos ta parti di e Di pòt ku ta drenta korektamente. pa asina ki duna e dos organisashon di Lionsnan aki Sí. Nan nan fondonan necesario pa asina ki nan por sigui dilanti. Sí, sin lubida cu e entrada ta completamente gratis. Entrada ta gratis, tambe pa colmo. Sí, sí, completo. Y den nos, di nos parti, di e tur dos club di Lions, nos lo ta presente cu nos yellow jacket, cu ta algo cu nos ta bo ta wak unda nos t'ey, y nos lo ta den publico canando cu nos bukinan di rifa, caminda cu bo por cumpra ainda durante e anochi y mas Mas lat lo partisipá e ora den e doorprize na Den e Soteria. doorprize. E grupo di Halia sali buska kaba, bende kaba? No, eseinan ta bai sali, nos ta kusa bende kaba si, pero bo ta bisa dia di kibrahachi, na sende kibrahachi, seis ora di antari pa ocho ora, e ora Maria pa tur e bikers clubnan ta topa, nos ta topa na sentro kibrahachi. Anto e ora nan ta registrá tur kos, anto e ora nos ta bai dal e right manera mi a bisa kaba, nos ta bai yega na Olash Garden. Anto djeinan despues di e fiesta Despues di di nan, djasabra si, aki, si, e ora lo si, ta tu mi kaminda mes ta bos. bai kana ku mi buki tambe ku Bo tin un de jacket ei prestá mi, mi kana ta amorado. Si Ya, kier bo sa kon. si kier riba un step, un step. Pa nos yega. Si. Hopi great. Contento pa wak bosnan e hopi exito John bo sa Sigur, John sigur. esaki ta bo cas laga Sí, nos danki, sa danki. nos lo combersa mas pasobra ta bay tin mas caminda cu e actividadnan cu e bikersnan aki lo bay tey Correctamente. pa asina ki nos lo laga bo sa pa bo cumpra bo ticket pa bo participa y yuda Aruba Lions. Lions. Y tambe additional si por si acaso si un hende grandi gane mes cu nan no ke core brommer nos por yega na un areglo cu por yega tambe na cash. Tur cos bon y hunto cu boso tin honor pa nos ser e programa awe, pa nos ta un placer di haci esaki y hunto nos ta desea bo tur cos bon y un bon siman y nos ta cera cu e tremendo tumba di nos amiguita cu awe ta celebrando dieseis aña. Stephanie Kwan. Adelante, tur cos bon y te djarason.